Hoy concluye la quinta cumbre de la CELAC en República Dominicana, otra cumbre que finaliza sin tratar el tema de la violación a los derechos humanos en Cuba. Luis Guardia tiene reacciones y opositores desde la isla. El gobierno cubano es uno de los gobiernos que sinceramente asedian a las personas que piensan diferente. Está buscando una integración para ellos, es decir, tener una organización donde se acepten los dictadores, donde se acepte la represión política, donde se acepte la persecución a la prensa. Miembros de la oposición pacífica cubana enviaron un mensaje a los presidentes presentes en la quinta cumbre de la Comunidad de Estados Latinoamericanos y Caribeños para que se pronuncien por la violación a los derechos humanos en la isla comunista. Es una farsa, es una mentira. Nosotros no tenemos libertad de prensa, no tenemos libertad de expresarnos, no podemos caminar libremente por nuestra Cuba. Es igual cuando la Declaración de los Derechos Humanos, que ellos firmaron y estuvieron de acuerdo con esos derechos, y al final a nosotros nos violan los derechos como ciudadanos, como seres humanos. Perfectamente dentro de la CELAC puede haber un Hitler, un Mussolini, puede haber, como lo hay, un Raúl Castro y un Hugo Chávez y un Nicolás Maduro. El propio gobernante cubano preside la delegación castrista al evento que se realiza en el balneario de Punta Cana, República Dominicana. Raúl Castro, que heredó en 2006 el poder, ha mantenido una férrea represión contra quienes exigen el regreso de la democracia al verde caimán caribeño. No le permite espacios para que aquellas personas que tienen una idea totalmente diferente a la que rige este sistema desarrollen su activismo político. Entonces, ¿qué unidad están buscando si primeramente no respetan la diversidad? Eso es una imagen que ellos quieren dar de unidad entre la diversidad que aquí en Cuba no hay. Eso es una falta de respeto. Durante sus 4 citas anteriores, los 33 miembros de la Comunidad de Estados Latinoamericanos y Caribeños no se han pronunciado sobre temas relacionados con la violación a los derechos humanos y la realización de elecciones libres en la mayor de las Antillas. Yo, que soy opositora, y mi esposo es opositor y actualmente preso político, nosotros somos violados totalmente a diario. La CELAC no es otra cosa que una organización que busca el amparo o la legalidad internacional de regímenes tiránicos. La cumbre, que concluye con la declaración de Punta Cana, aboga por la integración regional, aun cuando en un país miembro no se realizan elecciones libres desde 1959. Luis Guardia, Martín Noticias.